J'ai suggéré ce que la baleine blanche représentait pour Achab. Ce qu'elle représente pour moi parfois reste à dire. Mis à part les raisons indiscutables pour lesquelles Moby Dick pouvait sommer l'effroi dans l'âme de n'importe quel homme, une autre considération, ou plutôt une horreur trouble et sans nom, prenait de temps en temps en moi une intensité telle qu'elle submergeait toutes les autres. Sa nature ineffable et mystique me fait presque désespérer de pouvoir l'exprimer. La blancheur de la baleine, par-dessus tout, m'épouvantait. Bien que la blancheur confère souvent à la beauté un raffinement singulier, comme si elle infusait aux choses sa vertu particulière, au marbre, aux camélias, aux perles par exemple. Bien que de nombreuses nations lui aient reconnu une suprématie royale, que les grands rois barbares de Pégou aient mis le titre de seigneur des éléphants blancs au-dessus de toute grandiloquente distinction, que les actuels rois du Siam ornent leur étendard de ce même quadrupède neigeux, que le drapeau hanovrien arbore un destrier immaculé, que le grand empire césarien d'Autriche, héritier de la suzeraineté romaine, ait choisi comme telle cette couleur impériale. Bien que cette suprématie touche jusqu'à la race humaine, accordant idéalement à l'homme blanc une autorité sur toute tribu noire, bien que la blancheur est même en été, en outre synonyme d'allégresse, les Romains marquant d'une pierre blanche un jour heureux, bien que dans les symboles, dans les tendresses humaines, cette même blancheur soit devenue l'emblème de choses nobles et touchantes, la pureté des épousés, la douceur de la vieillesse, bien que sous des cieux d'hiver la blancheur de l'hermine du juge symbolise la majesté de la justice, que la dignité des rois et des reines soit quotidiennement soulignée par la couleur laiteuse de leurs coursiers, bien que tous les prêtres chrétiens empruntent directement au latin le nom de la tunique qu'ils portent sous la soutane, cette aube qui fait partie de leurs vêtements sacerdotaux. Bien que le cérémonial de l'Église romaine ait choisi le blanc pour les ornements de la célébration de la Passion de notre Seigneur, bien que dans une vision de Saint Jean, les élus soient vêtus de robes blanches, que les 24 vieillards également vêtus de blanc se tiennent devant le trône blanc où siège l'agneau de laine blanche, eh bien, malgré toutes ces associations si nombreuses de la blancheur avec tout ce qui est doux, honorable et sublime, la notion la plus intime qu'elle sécrète est d'une nature insaisissable qui frappe l'esprit d'une terreur plus grande que la pourpre du sang. Est-ce parce que sa nature indéfinissable projette les espaces cruels de l'infini et nous poignarde dans le dos avec le néant lorsque nous contemplons les blancs abîmes de la Voie lactée? Ou bien est-ce parce que le blanc n'est point tellement une couleur qu'une absence visible de couleur, comme en même temps la fusion de toute couleur? Est-ce pour ces raisons que le silence vide, peuplé de sens d'une vaste étendue de neige, nous fait reculer devant l'absence de Dieu, faite de l'absence de toute couleur, ou faite de toutes les couleurs fondues ensemble? Et si nous considérons la théorie des physiciens, voulant que toutes les autres couleurs de la Terre, ces ornements d'apparat et de beauté, les nuances exquises des bois et des cieux du couchant, oui, et les velours dorés des papillons, et les joues de papillons des filles jeunes ne soient qu'un raffinement de supercherie, nous voyons que les couleurs ne sont pas réellement inhérentes aux choses, mais seulement posées à leur surface. Et toute cette nature que nous avons divinisée est maquillée comme la prostituée dont les séductions masquent le charnier intérieur. Si nous allons plus loin, nous comprenons que le phare mystique dont la nature tire toutes ses nuances est le grand principe de la lumière qui est à jamais blanche ou incolore par elle-même, et qui, si elle se posait sans intermédiaire sur les choses, neutraliserait aussi bien la teinte des tulipes que celle de nos pourpoints. Si nous méditons, l'univers se déploie alors à nos yeux comme une lèpre, et comme le voyageur entêté qui refuse en Laponie
de mettre des lunettes noires ou de couleur, le malheureux mécréant s'aveugle à contempler l'immensité drapée dans un suaire blanc. La baleine albinos est le symbole de toute chose. Vous étonnerez-vous dès lors que lui soit livrée une chasse féroce.